Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi buat rekan semuanya. Pagi hari ini kami dari channel YouTube TV Semeru tetap akan berbagi perkembangan yang ada di Stadion Kanjuruan. Mega proyek renovasi Stadion Kanjuruan yang ada di Kabupaten Malang ini. Pagi hari ini akan kami sampaikan, ada beberapa perkembangan untuk rekan simak bersama. Tentunya, ya, salah satu di antaranya pertama adalah ACP sudah terpasang dengan bagus dan tertata rapi, tampak di dalam tayangan ini. Ya, seperti ini, tidak lupa. Untuk para penonton semoga senantiasa diberikan kesehatan selalu Keselamatan dan tetap bahagia bersama keluarga di rumah Dimanapun rekan berada, dimanapun rekan beraktivitas tentunya salam sukses Demikian juga buat para pekerja Semoga Anda semuanya selamat dalam rangka renovasi Stadion Kanjuruan ini dan diberikan selalu kesehatan. Sukses buat PT Waskita Karya dan Abai Peraya dalam rangka revitalisasi Stadion Kanjuruan yang ada di Kabupaten Malang ini. Oke kita simak rekan perkembangan di bagian depan. Tampak di sini sudah pemasangan kaca sudah tertata rapi termasuk aluminium komposit panelnya. Nah ini kaca-kaca ini sudah terpasang rekan ya nah, ya, ini jadi gambaran ini bukan satu gambaran ini ya eksterior aja sebenarnya cuman di bagian ini sudah terpasang kaca-kaca semuanya sudah tertata rapi ya jadi perkembangan untuk satu bulan setengah atau satu bulan 15 hari ini lagi uh, seperti itu sisi lain juga ornamen ini tampak silakan disimak dulu. Nah ini ada tambahan seperti ini bagian tembok atas ini rekan ada warna biru ya. Yang jelas mungkin kita lihat bersama rekan jadi ada perbedaan stadion kanjuruan yang dulu dengan yang sekarang ya. Nah, di sini tampak uh, di bagian bawah tembok atas ini juga ada warna biru. Uh, ini salah satu gambar perbedaan yang semula memang tidak ada, tapi saat ini sudah terpasang di sisi lain ornamen yang lainnya eksterior-eksterior uh, sudah akan terpasang semuanya. Ya eksterior ini menambah keindahan untuk stadion Kanjuruan ini sendiri. Ya memang uh, renovasi ini sendiri rekan diharap bisa terselesaikan dalam uh, uh, akhir Desember ini. Tapi mudah-mudahan itu bisa tercapai semuanya ya. Tapi ya kita lihat aja perkembangan kedepannya bagaimana. Untuk kelanjutan daripada uh, pembangunan monumen sendiri masih tetap bergerak rekan ya pagi hari ini yang kemarin sudah capaiannya sebegitu tapi saat ini sudah mulai ada tampak capaian-capaian yang sudah dilakukan Untuk hasil pemerataan tanah, semua ini rekan ya, kundukan-kundukan ini memang sudah diambil, dibawa keluar. Uh, seperti ini sudah ada pemerataan-pemerataan ya, yang daripada sebelumnya. Uh, pemerataan ini dilakukan, uh, hasilnya itu nanti dibawa keluar, nanti kan kita sepilkan juga. Uh, seperti ini rekan ya. Ada beberapa pagar memang belum terpasang Dan memang sebagian sudah terpasang Dari sebagian besar memang sudah terpasang rekan ya uh, Ini pemerataan ini rekan uh, Gundukan tanah akan digeser ke bagian luar Di bagian timur seperti yang saat ini kami ambil Nah uh, ini di bagian timur rekan jadi, gundukan pemerataan tanah tadi itu memang ditaruh di sini, di bagian timur stadion Kanjuruan. dari pencapaian-pencapaian untuk pagar sendiri rekan masih uh, ada sedikit perubahan saja ya nah ini tapi ini terus dilakukan dan dilanjutkan tentunya seperti halnya ornamen untuk uh, ada beberapa variasi yang di bagian tembok atas itu nah itu lagi itu nanti dilanjutkan juga Nah inilah hasil pemerataan ya kalau boleh kita lihat yang sudah digeser ke bagian timur di luar daripada bakar pembatas ya untuk yang baru ketemu dengan channel kami jangan lupa berikan dukungan kami dengan cara like, komen dan subscribe. Ya rekan sebelum kita lanjut berikan dukungan kami dengan ikhlas agar kami bisa maksimal untuk berusaha berbagi info kepada rekan semuanya Karena subscribe sendiri itu gratis rekan dan subscribe itu cukup sekali Jadi ikhlaskan hati like komen dan subscribe silakan komentar sesuai dengan pedoman YouTube yang sudah diberlakukan agar tidak spam artinya demikian sekali lagi yang belum subscribe silahkan diklik di situ ada tulisan subscribe nya tombol subscribe nya ya terima kasih kita lanjut lagi rekan dengan titik yang berbeda di sini perkembangan-perkembangan hasil pemerataannya sudah tampak rekan ya Nah, ini pagar putih sudah membatasi. Oke, rekan, demikian tayangan ini kami bisa sajikan buat rekan semuanya. Mudah-mudahan sedikit ini bisa bermanfaat sebagai gambaran buat rekan semuanya. Tidak lupa salam hormat kami buat keluarga, doa terbaik dari kami buat rekan semuanya dan juga para pekerja dan kedua PT Waskita Karya dan Abi Peraya. Salam sukses. Mohon maaf bila ada penyampaian yang kurang berkenan dan visual atau gambar video kami yang kurang berkenan. Sekali lagi mohon maaf dari kami. Ikuti terus rekan sebagai channel YouTube TV Semeru. Memang buat Anda. Akhiru kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi buat rekan semuanya.